Tiene ahí a Jonathan, que es aquí esta lagartija que no para. Estos chicos han dado una vuelta de reconocimiento para ver. Por favor, Tamara que venga aquí, que nos está buscando. Pero que los colocan allí, Enhorabuena, Jesús. Muy bien. Que estamos dormidos. Muy bien. Jacobo Gutiérrez Prieto. Venga, Jacobo. Le dan a Alicia y Sandra el premio que se lleva el beso de la otra rubia. Dale un beso, hombre. Roberto Belloso Muñoz de Béjar, Tito. Voy a andar todas, porque los besos Carlos no se lo va a dar, ¿no? ¿No se lo das, Carlos? Yo le doy el jamón y ya los besos. Tú le das el jamón y ya los besos. ¡Un aplauso! ¡Un aplauso!